Heit is des 11. Gedankenfensterl offen, weil heit is scho der 11. Dezember. Die Weihnachtsgschicht is für einfache Leit gschrieben. Net nur für die hochstudierten Gelehrten. Die Gschicht is für die Hirten und Kinder, für die Arbeiter, für die Familien, für die Armen und Kranken. Weihnachten und die Gschicht dazu gheert unter d'Leit. Es is die Aufgab von jedem von uns, die Botschaft von derer Gschicht wieder zu de Leit zu tragen. Bring Weihnachten zu de Leit. Und des Lied dazu, des heißt eh „Bring Weihnachten zu de Leit“, kennt ihr euch nur auf YouTube anhorchen.